patut kawangun. Nah, Paman, Paman ané jani gelah malih nartayang. Palinggih apa dogén ané patut wangun Paman ditu? Méru tumpeng siang lan solas luih. Palinggihané patut wangun Paman ditu mangdané sida andut ring kenahé punika. Makadi méru tumpang solas lan méru tumpang sia. Satria Dalem né manyungsung. Sané patut nyungsung méru tumpang solas lan tumpang siané to Paman, apang sida Paman tatas nawang, wantah wargi satria dalem nyentut Paman. Lan tur méru tumpang tiga. Tios tekén to ada masih wacakan méruné to Paman, wantah méru tumpang tiga ané patut malih wangun. Méru tumpang tiga. Waré pasek mondot. Ané nyungsung méru tumpang teluné to, tuah tusing ja lén to Paman, wateking para pasek to ajak makejang. Matumpang telu basuki. Buin abesik ento patut wangun Paman, wantah méru masih matumpang telu. Waré pandé nengastiti. Sané gumanti nyungsung irika ring méru tumpang tigané punika wantah watek warih para pandé tumakejang.